Ang tini Goria, chini Goria mwtaini samung tini wngwi tongo. Hwnkhe obono rwgwi ang nai tongnai jotono ani khapangni kha kaham, ani hamjakma. Chwng Goria mwtaino khlailaimani abo wngkha tabuk to Goria chengmani wngkha Buisuo. Buisuo Goria chengwi abo senao paio. Mane bisi kwtal kwcharok khopjagwi ei je Goriani samung khongo. Hwnkhe i joraono chwng chini je chwng to huk chao swkang rogo, hukno khonwino chini langma, hukno khonwino chini tangma, twima, chini hukumu, mukumu. Hwnkhe hukni mai hamna twi, hukni je chini khul, mai khul, mui kwthwng thwng je hugo khlaimani jotono hamna twi. Aboni bagwi Goriano chwng surio, hwnkhe aboni loge logeno i bisi rwgwi chini borok jate kaham kwrwng khe tongmana twi, abo bono suriwi chwng chini bisino chengo. Hwnkhe ahai kheno Goria no nukmani. Hwnkhe Goria puila puila abo to nokni mwtai, nukhungni mwtai. Ahai khe chwng palai tongnai tabuk abo oro o nukjago je lukuni mwtai hai khe bono joto pal khe mililaui khlai laio. Abo hai khe khlaijagwi tongkha tabuk. Hwnkhe Jamatia rok to abono ekta ter hai khe utsob khlaino, kulung saklai joto pal khe mililai khlaio. Acha, ani kaisa kok je o Goria mwtai no je Ganesh mwtai hinwi bui baksa salai tongo. Abono nini bujima nwng bahai kha ka abo? Goria mwtaino Ganesh mwtai hinwi abo hwnmani abo bahai khe hwnlai. Swkang khe khnakha o Goria o sobdono naituk laiwi baksa baksa Gouri, ei je hor Gouri, a Gourini simi se Goria. Goriano bwrwi rokni, mani mwtai bwrwi hinwi se hai khe baksa baksa sanani chesta khlaikha. Hwnkhe abo onekhe chajakliya, abo bai khe wngnai Goria to chwla mwtai se khe. Hwnkhe aroni simi phaikha tabuk twisa, Goriano hwnkhe Ganesh hwnani nailaikha. O wasuk bo kokmai bai wngjak Goriani o ongo hai. Tamo hino abono, bono chajakma hai wng tongkha ta. Hwnkhe abo ang khe abo hai khe nukya. Bahai hinba Goria wngkha chini mwtai. Chini Tiprasarokni mwtai. Tiprasarokni mwtai wngkha bini nijoswo samung humungni riti raida tongo, montro tongo. Chini Kokborok wngmai wngle. Bono Goriano chwng tam bai rwo, chwng bono chwng rwo, toktwi rok rwo, awan rok rwo, mai rok rwo, ongo nini tok tano, swkang ba Goriano chwng ongo pon tono, chini pon tano, hwnkhe hai khe se mothona tano, hai khe se khlaimani age Goria. Hwnkhe o jagani tabuk chwng tabuk tamo tok rok, hwnkhe pharuk rok, ahai rok rwo aro. Ganesh no chwng tok tanwi rw rwba kebo? Ganesh no toktwi rok, tok rok, pun rok tanwi kebo puja di khlaiba, abo boroni sao sao ba abo kari lai abo, abo wngkha chini kok wngkha je Sanskritized wng thangmani. Chini je Kokborokni hukumu mukumu no Sanskritized khlaimani. Sanskrit hai khlai, Sanskrit ni mwtai. Ganesh to Sanskrit ni mwtai abo. Aryan rokni, Arjo rokni mwtai. Chini wngkha Onarjo mwtai se, Goria. Hwnkhe hai khlai je tlangnani, ei je ekta, aboni no part obo. Chwng chini Rajmala o pintu no aptwi hai golmal tongo. Jemon chini je, tamo hin abo Kharchi mwtai. Chini Kharchi mwtai khe Choturdos Devota hino ta, 14 jon ya diba. Hwnkhe abo to chini mwtai se aro bo. Aro no o Goria bo khopjago. Chini a mwtai tamo tamo abo, hwnkhe aro le nini mwtai kotor ba Subrai. Jotoni mwtai kotor. Hwnkhe Subrai tongo, Sangrongma tongo, Twima, Mailuma, Khuluma, Goria, Kalia hinwi haikhe phaikha ble. Abo se naidi Rajmala o tamo hin, je borokni je Kulo Devota, Choturdos Devota, hwnkhe aboni bumung aro Sanskrito khlai rwjak. Sanskritized wng thangjak aro bo. Hwnkhe sir, mane tabuk je o Goria no Ganesh himani abono tei kisa wngkha de, kubui kubui de Goria no de Ganesh da hinai tabuk. Na, ang bono sai tongo, bono sai tongo. Aro tamo wngkha nwng naidi, ang abo bo bahai khe wngwi phai. Chwng jeta chini choturdos debota phano hindi ba kharchi mwtai, abo chini bumung bai tongmani, tabukbo chini bumung baino tongo, chini montro baino bono puja rwijagwi tongo, chini chontaino rwo. Tophano boni bumung Sanskrit bai khlai tamo khlaijak. Chwng chini nok rogo 14 debotani photo rok nukha hwnkhe tamo nuk aro Horoma, Horima, Kumaro Gonku hainwi. Oi je Kumar Gonku hinmani sabo Kartik, Ganesh hai khe. Hwnkhe ei je chini mwtai rokno change khlaimani, Sanskrit khlaimani, abo haino Goriano bo, mane Goriano bo Ganesh hinwi change khlainani ei je ek dhoroner manosikota. Abo bui abo chwngno khlaio. Chwng tamungwi abo chini je ek dhoroner hinomonnota, chini mwtai hwnkhe no chwng thik moto torjakmani hai wngjakya, thik moto chasukmani hai wngjakya. Hai de ang saimanya hai de kha kha. Noile bono twmani le Ganesh hinwi honsai rwinai ba. Ani nijini mwtaino twmani tai khoroksani mwtaio tlang thangna nai ba. Nijini hamya, buini hamya, kaham, nijini torsokya, chikon, buini kotor. Ei je manosikota, hinomonnota, ei je inferiority complex, chini baksa baksa ahai grow khlaikha ekta somoyo. Chini mwtai atei o thangwi abo thangwi khlai rikha abo. Ahai kheno chwng chini mwtai nono, chini a naidi a Goria mwsa teno bo. Rwchapmung rok bising si wanjwi kok si hapai sok thanga. Ha, ailam re, ailam re, Goria raja, ailam re, honsai si chenglai. Hwnkhe abo bahai kahai wngba, nijini kok bai khwnathok sokya, buini kok kisa kisa thepai rwkhlai khwnathoknai. Hai rok ei je abono hai khe phaikha ta Ganesh rok, Gori rok honlai. Chini mwtai, chini mwtaino Goria, chini mwtaino, chini montro bai, chini ochai puja rwo, chini hai kheno tok bai, ongo bai, toktwi bai chwng puja rwo. Abono Ganesh hwnkha ang le abo tai chalaimani ang le ang abo. Kasimaya. Abo bai khe abo wnglaiba abo. Abo. Hingke sa ta kaisa tabuk to chwng agi to chini bosongni borok rok simi Goria mwtai no rima nugo. Tabuk to nukjak tongo buini bosongni borok rok bo. Abono tei hai tamo sanai. Na bole khlai. Bo chwng jotono chwng tabuk mwtai to mwtai. Mwtai to jotoni ham kahamni bagwi no mwtai. Borok mwtaino to tamni sori, bini hamarini bagwi personal wngmano, nijini nukhungni wngmano, lukuni wngmano, jotoni hamarini bagwino. Hwnkhe o bisingo chwng jemon tabuk Durga Puja hinwi phaikha. Osani mwtai, osa kai aphuru khlai, aphuru aphuru ter. Jotono phai aro, joto milen ter. Nwng baksa baksa ani Goriano jodi bo maniya phano ani Goria tero khlai to bo khai se phai mwnai hani aro bo tero to jotono phainai, jotono abono ongo khailainai aro tongthok lainai, chathok lainai, loge loge mwtaino bo diyai lainai. Hwnkhe ahai dino abo to kaham se. Chini mwtai Goria raja abo aswk bo chini hamarini bagwi bono chwng manio, borok bo puito thango, haini bagwi joto borok phaio aro bo, aro kono jati kwrwi, dhormo kwrwi, kubun borok rok phaibaio, bono manio, bono surio, abo kaham se bwla abo. Goria ni history ba chengmani hinkhe to chwng jesuk jora twi khwnao, kerang kothoma hai khlaiwi ba abo twi kisa swijak bo tongo, phiya ba. Abo wngkha chini Maharaja Doino Manikya. Bini jorao se o Goria mwtaino Sikamrokni aroni segwi twi phaio. Choba nanglai laha, choba nanglai kha hwnkhe borokno sakang to chwng Sikam chobarokni kok khwnaya diba. Sikamrok hai waisa waisu phai phai chini oro phai choba phaio. Hwnkhe buthar tangthar hai wnglaio. Hwnkhe o so jora rogono Sikamrokno rukphilwi thangwi borokno chini Maharajani Rai Kwchak Rai Kosom. Belai a Doino Manikyani je Rai Kwchak Rai Kosom chini ei je kaman segwi tongnai ayang tai kaisa juddo bo, abo tai kaisa laibuma. Belai phan gwnang ebong kurung, juddo kurung. Hinkhe borok no daityo rwi rohorkha o Sikamrokno thangwi ekta sasti rwna bagwi borokno. Hwnkhe borok thanglaikha, ahai khe je Sikamrokno rukphrewi thangkha. Kintu thangwi naikha je borok emon ekta hathai sakao tongo, aswk kuchuk ebong aswk halap chong chong wngjak. Hwnkhe aro kasalai manliya borok. A sakao thangwi je borokno mechenwi kabunani abo prai osombob hai wng tongkha. Hwnkhe abono tei abo kerang kothoma hai jera sajakmani. Hwnkhe borok aphuru hai abono khonwi tonglaite tonglaite bahai khe kasalaiman aro bahai khe kasalaiman abono wansukte wansukte o jorao nukba muphuk masa hai aro rekhai tongo. Borokni bokhorogo pheka jari, obo to chwng khlai mano. Borok romwi, a muphungno romwi, muphungni khitongo buduk kothoma rok khawi sakao muphung beng beng rugwi muphungno saka phasingwi rokha. Hwnkhe muphung bo kirijagwi saka thangte thangte, hatai bochlongo thangwi buphang rogo pes rok nangwi, hwnkhe na buduk aro kwsawi. O budukno rom romwi a Raikwchak Raikosomni sipai rok saka kasaikha. O thanang si hatai hwna. Hwnkhe o hatai saka khoroksa khoroknwi soikha, hwnkhe borok teibo buduk tlang thangkha, hai khe buduk kwbangma kha khawi tolao khitar khlaikha. Hwnkhe hai khe a buduk rom romwi horo siringsa tep tep khlai hatai saka thang kasalaikha. Hwnkhe joto soino thangwi aro a horo bui thui tongmani somoyo joto chwkap sa bwthal pai, tokthal pai. Hwnkhe o aphrono a Goria mwtai aroni segwi twi phai. Goria mwtai sekphro nini Jamatia rok jotoni, Jamatia rok khub soino hisabe belai phan gwnang ebong khub kwrwng, sahos gwnang. Boni bagwi Jamatia rok jotoni bwskang bwskang thangwi aro juddo khlaikha. Borokno a Goria mwtaini puila mano hinwi borok Goriani bokhorok twi phai hinwi sajakya da hai hinwi. Hinkhe aboni bising baksa ba Goriani seng twi phaikha, baksa ba Goriani kol twi phaikha. Ahai khlaino o tabuk Goria o naidi chini oro Tiprasa bisingo no Jamatia rok borokni Goria mwtai ek rokom. Tei baksa baksa ba kol kaiwi Goria hinwi mane laio. Baksa baksa ba seng no Goria hinwi boni protik, symbol hai khe. Hai khe o aphuru simi se Goria chini chengmani, Goria no aro twi phai. Goria wngkha aboni bagwi baksa baksa ni abo wngkha actually juddhoni, chobani, phanni, aboni mwtai se bo hai hinwi. To jai hok, Goria no chwng chini i Buisu bai Senani kwcharo Goria mwtai no chwng salsini rwui bono khulum laio, suri laio. Abo tabuk khe chini je somriddhini bagwi, chini khub kaham kwrwng khe tongnani bagwi, chini habarani bagwi, chini mai khul kaham khe wngnani bagwi. Aboni bagwi tabuk Goria puja, tabuk khe aro sokbaikha, tabuk le juddho rok chwng raja bo kwrwi jakha, juddho rok kwrwi kha khe ba tabuk ruk suk bai se juddho. Hwnkhe jate chini ruk suk rok wngya twi kaham kwrwng tongna twi, bole bigra bai se chwng juddho tabuk, ha? Kono rokom mai khopsa chai kaham kwrwng khe ma tongna twi boni bagwi chwng suri lai ta. Hai kheno chengmani ta.